Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya bersama dengan, apa namanya, pelaris cerita Wattini. Nah, inilah aslinya Wattini. Ini kan? Arjuna Rasi, maccarama Fung, nale Wattini. Ambo'na apa namanya? Aslinya Raiso. Raiso Raine. Sibawa Raupa. Takiring tu ro tas e. Tellu, tellu. 300. Kede, kede. Gurunda, ada pesan-pesan untuk pemirsa? Ya, ada. Ini. Ya. Terus? Bicara jolo. Agi pada ngaji makkeda. Ini persilakan Imang. Oh ya, apa tuh? Tope. Bicara desa ya, bicara dibagi deh. Ada lu, ada lu. Lo ke magguru je. Ada lu, bebe. Lo serana. Apa? Betul juga, betul lo, betul angin. Apa itu profesor itu, engka si dipaddisseng itu, dan lima paddisseng atau bebe, namo profesor. Rasa kalau aku pabbicara tu bebe, rasa ko mandi, apa pesse, pabbicara. Bicara. Apa ni berarti malekko je tu? Karena pendek ko, wesse i. Ai, inri no wesse ai, mabbicara. Apa na pau? Wih, macam bicara, pokoknya. Macam apa bicara tu bebe ini? Makanya lah saya lama-lama balik aku bicara tu bebe. Waktu na boro je na. Ayo, tu. Lagi. Uge go aja mabbicara. Cerita. Alah, saya. Dia tengah mengicin apa peti. Engkau kalau sudah kena peti. Bangsane marima nassaga na pau. Iya. Ko manyameng ya kan? Ko manyameng ya. Manenna. Gora. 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 Itu no nala nyameng. Iya, iya, iya. Biasa benena, Pak. Di gora ko manyameng. Nala sinna tawi ratu. Aro. Iko muali sini, iko. Iki bangi. Iko. Ku bang apa kue?